Wel, pan i'n mynd y cymal ola, a wy'n teimlo'n eitha emosiynol ar hyn o bryd. Mae'n nghalon i'n curo, dwi'n nerfus, dwi'n edrych mlaen i gyrraedd y llinell derbyn, ond wy'n mynd i fethu'r foment yma. I chi ddim yn cael adegau fel hyn, lle mae pawb wedi brwydro yn erbyn I hunain nhw gymaint, a wedyn chi'n cyrraedd y fan yma, a chi'n gweld y llinell derbyn o'ch blaenau chi, mae'n deimlad anhygoel, a mae'n rhywbeth fyddai byth yn anghofio. Reit, pan i'n mynd. Ie, diwrnod y gall Lowri fod yn falch iawn ohono fo. Beth bynnag sy'n digwydd bellach, mae hymdrech wedi bod yn un arwrol. Ychydig dros 20 milltir sy'n weddill a tydi hi ddim drosodd eto. Ond wrth I Lowri agosau at y llinell derfyn, mae'n meddwl yn ôl at ddechrau'r daith. Dyma gwefan y Jungle Marathon. Y Jungle Marathon? Yn anffodus, pryd beth o'n i'n neud yr exercise test ar yr ar y treadmill, welon ni problemau dy galon. Come on to the last 50 metres, last 50 metres. Yes, keep going, keep going, keep going. Mae'r flwyddyn a hanner diwetha wedi bod yn anodd. A sa'n credu bydden ni byth am roi fy hun trwy hwn to. I'm okay. Yn gorffen yn gyntaf ac yn torri recod y ras Ryan Sands o dde Africa. Nicky Kimball a Tracy Garno o dîm North Face yn gydradd gyntaf yn ras y merched. Daeth 126 o athletwyr mwyaf ffit y byd I gystadlu yn ras anodd ar byd. Dim ond I hanner nhw sy'n llwyddo, a mae Lowri Morgan ar fin gorffen, yn ddegfed yn y ras ac yn drydedd o blith y merched. Mae neges bwysig iawn 'da fi heddi I chi. Y newyddion gwych yw bod Lowri wedi cyrraedd diwedd y ras, a nid yn unig cyrraedd diwedd y ras, mae wedi dod yn drydedd ferch. Beth chi'n meddwl am hynny?
Sa'n gwybod beth i ddweud. Fi wedi bod yn meddwl am y foment yma ers 19 mis. A nawr wedi cyrraedd a mynd anhygol o deimlad i feddwl ar ôl yr holl waith caled fi wedi llwyddo a allwn ni ddim wedi rhoi mwy mewn i'r ras yma. Sy'n byd ar ôl yn y tank. A oedd mam yn dweud fi cyn i fi adael pob tro ti'n cwmpo. Jyst cod dy hun i fyny a chadw ei fynd a dyna'n union beth fi wedi wneud. Mae wedi bod yn brofiad anhygol, yn siwrne fuddgofiadwy. Bod yn y jwngl, cwrdd ar hyd cystadleuwyr. Mae'r straeon sydd wedi dod mas o'r digwyddiad yma. Allai ddim egluro i chi. Be mae'n golygu ni gyd i orffen y ras yma. Mae'n anhygol sydd mae un yn gallu brwydro yn erbyn ei hunan a ffindo cryfder o chi beth yn gwybod bod dy chi. A mae siŵr gymaint o bobl wedi helpu fi fod yn edrych. O, na fe. Amser nawr am cwtsh. Felly mynd gytre. Cael cwtsh.